Hai, selamat sejahtera dan bertemu kembali bersama saya. Saya lupa untuk memperkenalkan diri, nama saya Rolinziana Robert. Jadi dalam submodul yang keempat, bahagian pertama, saya akan kongsikan apakah itu persaingan sehat. Persaingan sehat. Jadi apakah itu persaingan sehat? Jadi individu persaingan sehat merupakan individu yang lebih mementingkan sejauh mana prestasinya lebih baik berbanding daripada orang lain. Jadi individu yang mempunyai persaingan, selalunya persaingan yang sengit, akhirnya macam diorang betul-betul bersaingan habis-habisan. Jadi individu ini akan mempunyai ciri-ciri yang selalu merasakan diri mereka adalah yang terbaik. Jadi diorang sedaya upaya untuk menjadikan mereka adalah nombor satu, selalu berada di hadapan orang lain. Kiranya macam tu lah, kira macam diorang yang terbaik antara yang lain. Lebih faham lah. Jadi yang kedua ialah diorang ni berusaha untuk merendah-rendahkan orang lain. Kiranya macam diorang berkata sinis lah, diorang mau rid of competitors yang lain. Diorang akan cakap, kamu bolehkah buat macam ni? Saya lagi boleh. Kamu mana boleh? Macam kamu rasa tercabar lah situ. Kiranya diorang betul-betul bersaing lah. Dengan yang nombor 3 ni, diorang memaksa orang lain untuk menerima pendapat mereka. Kalau pendapat diorang tu berbeza dengan pendapat kita, kamu mau terima ke tidak? Persoalannya bergantung pada diri sendiri, asalkan pendapat dia tu logik ataupun tidak logik. Kiranya memaksa orang lain untuk menerima pendapat itu tidak bagus, sebab ya kita walaupun kita tidak tahu, kita tahu pendapat kita salah ataupun betul, kita try to listen others pendapat. Jangan push orang lain untuk terima. Kamu dengar pendapat saya lagi betul, macam tu. Kita tidak boleh macam tu. Jadi sebelum kita terokai lebih dalam, saya akan sharekan satu video supaya lebih memahami macam mana competitors ataupun persaingan para pesaing ni sebenarnya dalam dunia realiti ni. Why does it seem like everything's a competition for some people? I don't mean in video games or sports or whatever. I mean in everyday casual situations where people will find a way to make everything a challenge and feel the need to defeat you in a competition you didn't sign up for. Well, to be fair, I guess we should all have that sort of motivation for achievement, to aim for first, to be number one, to be the very best like no one ever was. But for some people, it ain't even about that. To them, it's about seeing everything as a race and to drag everyone else down from it. Nowadays, I feel like you can't say anything about your day or about how you're doing anymore. Someone's bound to try to one-up you. If you are in any sort of pain, forget about expressing it because they'll find a way to make yours feel insignificant. Hey man, you feeling okay? I slept kind of awkwardly last night. My neck's killing me. Killing ya? Ha! That's nothing. At least you have a bed. I sleep in a closet because my boss Betty's been cutting my shifts, and now can I not only afford a bed, but a room too? Even when it's not specifically their pain. Whoa, Jimmy, what happened? I fell on my arm during soccer practice. Don't worry about it. Ha! A broken arm? That's nothing. My cousin Chuck used to wrestle grizzlies in his spare time. And I'm saying used to, cause he don't got no arms no more. Bear ripped it clean right off. Who are you? You can't mention your workload? Yeah, I have 5 courses this semester. 5? Well, guess what? I have 10 courses, 5 labs, 6 tutorials, and I haven't slept for a month. My bloodstream is pretty much caffeine now. And I'm pregnant. You can't even eat your favorite food anymore without being put down. Mac and cheese? Nah man, it's all about that fettuccine alfredo, my boy. But I like mac and cheese. Yeah, well you wrong, my boy. That don't matter. It's all about that Fetty Alfie. And there's always that one guy that needs the last laugh in a conversation. I'll admit I catch myself being that guy sometimes, but you know who they are. Someone will make a joke and that person will always add on to it and try to make it funnier.
And they'll keep adding on until they're the last, effectively taking the joke too far to the point where it's redundant or not even funny anymore, and everyone else has moved on to the next topic. Wouldn't it be funny if giraffes had short legs? Oh, what if they had short necks too? I think that would just make them a horse or a zebra. What if they had two heads, but one is shorter than the other, and the shorter one has low self-esteem because his girlfriend left him for his other longer-necked head and... Are you okay? Actually, it doesn't even matter what you like. People will find a way to force their opinions on you and try to make you only like what they like. Ew, Smash 4? Melee's better. I don't care, I still like it. Ew, One Piece? All these are better. I don't care, I still like it. Ew, that music genre? Blah blah blah's better. Wait, what? How can you even hear that? Ew, Android? Apple's Shh, shut the hell up, you don't want to start that. Jadi di sini saya terangkan, adakah persaingan itu bagus? Sebenarnya persaingan ini adalah ada kebaikan dan keburukan. Berdasarkan video ini, adakah Anda semua paham apa yang video itu coba kongsikan? Sila beritahu pendapat Anda, adakah Anda paham mengenai video yang Anda tonton sebentar tadi dan bagaimana persaingan itu mempengaruhi individu yang lain. Okay? Jadi dalam kebaikan ini ada 3 kebaikan yang saya boleh kongsikan kepada Anda semua. Jadi yang pertama, bersaing dapat meningkatkan motivasi, dapat memotivasikan individu untuk melakukan yang terbaik. Jadi di sini dalam contoh dalam pembelajaran kita ataupun sebagai student, pelajar-pelajar bersaing akan bersaing antara satu sama lain untuk mendapatkan markah yang terbaik. Jadi kalau di tempat kerja pula, pekerja akan bersaing untuk mendapatkan pangkat ataupun kenaikan gaji demi kepentingan mereka lah. Namun setengah individu merasakan kalau bersaing itu bring the pressure to them. Macam kiranya kalau dia orang bersaing, dia orang rasa tertekan. So mostly people try to not to be bersaing dengan orang lain sebab dia orang rasa terimalah dengan apa yang keputusan yang mereka dapat, sebab bersaing akan memberikan tekanan ataupun sakit kepala ataupun rasa most of people, maybe some of people akan rasa dia orang anxiety kalau bersaing dengan orang, macam tertekan lah. Jadi yang kedua ini, bersaing dapat mengubah sikap dan tingkah laku seseorang ke arah pencapaian matlamat. Jadi bersaing juga dapat mengubah sikap seseorang itu dari malas kepada rajin, dari yang tidak bertanggung jawab jadi bertanggung jawab, secara tidak langsung daripada orang yang secara tidak langsung sikap-sikap yang tidak bertanggung jawab tadi tu bertanggung jawab, jadi bertanggung jawab tu dapat meningkatkan lebih motivasi seseorang individu tu untuk membantu mereka mencapai matlamat dalam kehidupan. Kiranya macam dari yang malas tu jadi yang rajin tu boleh meningkatkan motivasi lah. Tapi menurut kajian lepas yang saya baca, mostly orang yang motivasi yang dapat meningkat, yang motivasi dia meningkat, dia bergantung kepada individu tersebut lah, bergantung kepada personality individu tu. Kalau dia berusaha untuk mengubah diri dia, nescaya dia akan lebih mencapai matlamat dia lah. Kalau dia tidak ada usaha untuk mengubah diri dia untuk yang lebih baik, kiranya lebih rajin, kalau dia stay maintain malas, dia tak akan kemana, dia tak akan motivasi dia tak akan meningkat. Kiranya kalau bersaing ni bagi dia tidak efek apa-apa lah. Kalau dia bergantung kepada individu tu sendiri. Kalau dia mau bersaing, kalau dia betul-betul mau bersaing, kiranya macam tercabar lah tengok, contohlah tengok roommate belajar, so dia rasa tercabar, dia rasa itu satu persaingan, kiranya motivasi dia untuk belajar tu meningkat ataupun motivasi untuk dia bekerja tu meningkat. Yang ketiga ni,
seseorang itu akan mempunyai keinginan untuk memperolehi ilmu baharu. So, dorang sedaya upaya untuk membantu diri dorang untuk mendapatkan ilmu lah, mempelajari ilmu baru. So, kebaikan dia bersaing ini dapat menimba ilmu baharu. Jadi dalam yang nombor 3 ni, saya dapat ringkaskan bahawa individu dapat meningkatkan semangat ingin tahu ataupun inquiry untuk memperolehi ilmu baru, namun seperti yang saya terangkan tadi, ia bergantung kepada ciri-ciri ataupun personality orang itu, sama ada dia mahu menerima ilmu ataupun dia stay kepada comfort zone dia tu tadi. Okay, adakah anda semua faham? Jadi mengenai persaingan tersebut ada keburukannya juga, sebab yang pertama, hilang kemanisan belajar, kiranya hilang momen belajar, sebab mostly student, maksudnya di sini bukan mostly student, setengah student mungkin lebih mementingkan keputusan ataupun result itu sendiri, sebab mereka akan mempelajari ataupun menghafal dan yang penting datang exam, diorang akan muntah balik jawapan dalam peperiksaan tu. Diorang kiranya tidak menghayati momen macam mana momen diorang belajar, macam faham lah, yang student tu memang akan faham kemanisan momen belajar tu macam mana. Jadi yang kedua, individu tu akan mudah berputus asa. Contohnya mestinya persaingan ni, individu yang buat persaingan ni dia akan cepat berputus asa. Kiranya kalau ada individu yang lebih baik daripada dia tend to bersaing kan. So ada setengah orang akan mudah berputus asa. Kiranya diorang tidak dapat cope diorang punya pressure. Kiranya diorang tidak boleh cope diorang punya tertekan tersebut. Jadi yang ketiga, keburukan persaingan ini adalah akan menyebabkan tekanan daripada rakan sebaya, peer pressure. Mostlynya individu tersebut akan kehilangan keupayaan untuk berfikir. Kiranya diorang akan rasa anxiety dan tidak dapat berfikir sebab diorang rasa tercabar dan diorang tidak tahu untuk cope with the stress. Sebab diorang rasa tercabar dan diorang push to the limit. Kiranya macam tak ada kewarasan untuk cope diorang punya rasa stres tersebut. So yang keempat, kesanggupan untuk melakukan apa saja termasuk menipu. Seperti yang saya ceritakan tadi sebelum, kalau anda menonton video yang saya sebelum ni, diorang sanggup untuk cheat bila dalam exam untuk mendapatkan result yang terbaik. Kiranya diorang sanggup keburukan persaingan ini, diorang sanggup melakukan apa saja walaupun tindakan itu salah. Okay. Yang terakhir, diorang keburukan persaingan ni, diorang takut dianggap sebagai loser ataupun lemah. Sebab mostly orang-orang yang bersaing ni mostly dalam kalangan remaja yang rasa dalam kalangan rakan sebaya lah. Remaja-remaja tersebut diorang akan terlibat dalam aktiviti, mostly terlibat dengan aktiviti yang tidak baik, contohnya merokok ataupun penggunaan dada. Diorang temuk rasa diorang loser. So macam kalau rakan dia tu boleh merokok, saya pun boleh. Macam bersaing ni lah. Kiranya macam bersaing tidak sehat. Mereka lakukan aktiviti tidak baik itu hanya untuk mendapatkan pengiktirafan dan penerimaan daripada rakan tersebut. So, diorang tidak mau rasa terpinggir oleh rakan diorang tersendiri. Okay? Jadi itu sahaja perkongsian daripada saya. Jadi terima kasih. I wanna dance to music.